tongno tongnai oma ekdom जों तो एमने कष्ट तंगनाय ता आगे ताबो oma तो को 20-30 বছর লাই दङ एमने दुइ क्रिमा कष्ट मस्त थांनाय गातिबो तलाव लामसांना नांगो एमन कष्ट तंलायो ओंखाय ताबो त्रिपुरा थानी महाराजानि नेतृत्व हयते सारनि 2000 उत्पल सारनो ताबक MDC no oko bo sakang sayaksei o tei bai lama smi dorkar nanglai tongo emon ei fagunal para kosto onglai tongo ओंखाय lama bo chajagja ओंखाय tei lama bo ekdom durgam bolte bane kosto ओंखाय burchuk to thangmaya gatibo omhai tonglai kosto ओंखाय tui tukongnan bo thangmaya brau bone bagui si sar oko MDC no sakha tak min fast dimanan খুব খাটাং খা যতন হামবাই oko paran sar kok sakha u tabo fast obo omtain khlai to je brokhan se oko pati tangnano খুব kaham no hai hinlai khata brau asakno anono hambai riu hambai belai belai kheno ketang keplaisa kaiton no hambai mario sengchini habuba granobo mohai platform ano dimani bagai chini boro lukuron bai mungthajak paijani ang belai kheno khatong thobo tini tamni hinba an initiative ba chini initiative bai mo kol no puila sang samung khlaijak mani 11 Maharanipur Telamura constituency mo kelrang para orne simi romdi 3 kilometers rognai 3.5 kilometers rognai PWD road lama belakheno hamya bo nang sakbai tong sijak ang oja phaipru election campaign ni bagi bora ano mungsa sangya kaini no sano haisi abonga tei te mo lama no hamrirani lama ni no boseng already proposal rohorjak ang khaklaya bo dakti nangi thanai tei hingangke ang belai kheno chini trader rok no hambai mario tamni hin mang bor bai thangi koklam saleimani logi logi no borok mo amchoini problem no siwi unu kok singyawi immediately borok mo tui no sanction khlairi mani bagi oro simia tekhe jaga tui tongo jagawo tui available fia ba jagawo kita problem ni bagi mia mono boseng as early as possible repair khlai tirirani jeng byabostha khlaini the scale rango simia entire 11 Maharanipur Telamura constituency specially Holodia BCO Nonosora Kokrasora BCO tei Atra Mora BCO tei belai kheno bialo tong baksa jaga tei kicha phusek tei nukhna mia bo haise chini takuk song chini bukuk song lama ka sulai mani tei ni bagi so tei rinani chini first and most top priority